Abatani bebunge ya mwananchi Korwa Mitamaywa imeyegwa Rigoma ikobaganire hobora ibe county ya Nyamira wekirani amagendro ukwana chingeke jaba nanchi abo gose abananchi abo ikoba muchiri hobora ibe county ya Sabaterona ikoba bogendete gotiga abananchi guchandika asogotekirani wa amagendro muri kitopol kapokara arobotirwa sinchira yoboikira Babwatani abaiga babunga la mwananchi Korwa Sinseme chiga cha Mitamaywa Junction nigo bagendera ko babagwe sokya nakogendera ko babeka abarayi ase ekebiro yentukoranga namara bro baganiri amagenderero nyagitanere abege tue nyabugo igorari yabore bono ro ne chombe chikoraro ne bibengi bono tosine umwe msio itogaki inu bana mwana baganda ani mario kotayo eliti center neta kere Mitamaywa msio ito injito bekere eliti center Mitamaywa no mugabana ekera tu abata chikura motokonya tari tu abata chikura motige nyagitari chiko guchi machine bono bondari karakana tutakete ne nyagitari ago kwanera igorio msio korase ewadi ya Rigoma nigo bagendera ko bakomogane kwene kibuna nkoro isale chi street light ejo kiranyara ko bachikore tubura bucinga gicabutuko nabo igo ukoroboke bago na kurwali bagaligira gucha sabonchilia kuba Sinseme chiga cha Mitamaywa ini security ge gocha senge chobora ugote especially amatuka cinga gicabutuko kuna bona inga tobuga tento tagete chitaya mwato tabeti municipality ya Kerokanga ngobeka ngori chitaya se town yetu ya Mitamaywa the upcoming satellite town Mitamaywa tutagete etaya nene the flood mast ile komuleke nene kabisa abangina bali bakora chingini ali se chiro bali gereri buya barora abakora bajaja bali barali basti abatama toko saba igo murai nyambe gise tanayo bano tubugate chitaya chicho mutobekera nambobeke se chiback to the chionsi none pare ya Mitamaywa inyerekane ng'amatuka makeni gatigarite bosibogo chingira litoko liria hali ya Madaraka Day nigo egatia abananchi abagaba yasokire na kuboria umugavana abo igo muno munsi kubwatarana ilikoroisha chibara Sinseme chiga kunenjira ya moyo koroisha obwete ko buya chipara titobwati for example ka chipara korwa Nyasole primary Nyasole academy ekanisa Nyasole CTA yasoke pare ra muri amageto igesa regete pi ebure nga awagavana gochoreria abore o celebrate asengenjo ya kwende ya madara ya bore tarikia yemo etware ko gosaga ki gavana onyo gotegerete kogocha obe oira no be kaba musie bao amo koranje okonya abantu banyasore okonya abantu bamasera obarore chikwende chiri chiko masera baka machenwa nyabogoye chipare echu chisaregete pi etware ko gosaba weigo Sinseme chinde ngo bagendera ko baba kuboria amagendera kwene kigwa na kuboria muraibu ense kwene kibuna nkurigereria ali uchumi yense ya Kenya na nene ligori lya mabuta asengenjo ya mabuta obugima bwachire igoro ka kibantu mbari kurara enjara nigere chinyombo motoriro igore 160 namangana na wonte tukukwana nganonya ne president igore manyenga ase ground nabura nyoro gotebungo motoriro ore siringi 60 lakini motoriro ko 160 abana mbare school abantu ngogora turi chianga chinyomba ngorara turi chirenti ngwa kana turi ka ke president amangana yago ikere teni chiri kwarusetie oruno mochakano na utagoteba na karo kene mbuya mono lakini teni njira isana torusire siringi ya meronge nene amabuta ronyabeka 170 yinko ripoti ligetaseni cha uwanjete kya Getembe Kuruiga ime ye county Nyamira inchi kwa Polycarp Okara.